Kohoiti salaina salaina hinwi sao, salaya salaya. Omo hai khe baire post khlai rw. Bo ani bwsai bai sikla tongo, ani bwsaino bini kaka sipo bo bahai kormo nukmankha ani bwsaino. Nini bihik dugano da phaikya hinwi mang swngo. Hinkhe kunu wngma si khe bo tangwi kiri ba? Ano hino, tang nini bihikno nasigwi tongni, nini bihikno ganani ta kuduli, nini bihikni rang no twi tongni, nini bihikni rang tubu de. Ano bo ang kaisa mobile paijakha. A mobile paimani bo risi nangjago, nini bihikno simi pairi, ano bo pairi, tuburi rang hinwi hino. Nini bihikni sipak naisik tongni hinwi ano saka hinkhe wa. Hello bayap song, nongni bagwi haino hai tei kaisa video kwtal tini tubui phaikha, nongni bagwi belai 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 kheno interest wngnai, tamni hinkhe tini ni video hinkhe norok thumbnail tei title nugwino saimankha samni video tubui phaikha, hinkhe tini video nongni bagwi tubui phaikha Aisha Debbarma bai bukhuk Sonalokhi Debbarmani, tamni hinkhe borok belai kheno belai kheno social media o ba Facebook o belai kheno kok banglaiwi tongkha, tamni hinkhe samni cha samni chaya abo chwng kintu siya, bo tong da tong bwsai bai bo sa bai thang tong chwng kintu siya, bongni je kok khwnawi se chwng tini o video no tubui ma phaio, hinkhe tamni hinkhe samni cha samni chaya norok comment khai siri bayap song, norok ani video no kwtal naiwi tongkha hinkhe subscribe khai ridi tei comment khai ridi tei share khai ridi, hinkhe phadi bayap song chwng tabuk o video no tabuk chwng tabuk nailai nainai samni cha tei samni chaya o jaga, tamni hinkhe kormo hima bo tongo, kwchak hima bo tongo, tei kuphur hima bo tongo, norok nai naikha hinkhe sai manai samni cha samni chaya norok bagwi last date form fill up khainani. Hinkhe ang DC income ni bagwi wngwi tongo. Hinkhe ani loge bai masa tongo. Bo bai thalaikha DC income nahakhe MLA income rikhai wngo hinwi MLA ni income riwi agoni phai paikha ta. Hinkhe bo ano teibo se buini buini phone bai kutuk ho. Hinkhe buini buini phone bai kutuk ho kha khe ani bo bokhorok ingsa wngkha ta. Hinkhe ang bwsaino sakha ta, "O kormo, ang thasa nang tongkha, tha pai rohor pai khe di," hinwi yang. Ang phaimani hinkhe Sona Lakshmi tabuk ani mungwi photo hamya hamya riwi viral khai tongkha photo. Abo ani dara se. Mane ani bwsai bai tongjaknai kirijakmani bagwi bo tabuk kwcharo kebo mung bwchai tongkha. Ang tabuk bara yakarwi ang nogo phaikha ani mani nogo. Ang 5 mas bwsano twiwi ang kosto khe chawi tongkha. Tongmani pore ang tongmaliya, ani thani rang puisa kwrwikha, chana bo kwrwikha hinkhe ang tabuk ani mani nogo ang phaikha, ani bachwi dara bai song nai phaikha. Hinkhe ani bwsano miya bini baba bai ri howo, ang to 1 taka income bo khaimaya, ang aji bo maya, aboni bagwi ang tabuk ani mani nogo tong tongphaimani. Tabuk Sona Lakshmi ani bwsai bai khapijaknani kirijagwi thangjaknani kirijakmani bagwi haikhe video hamya, kok hamya bai sawi viral khai tongkha, post khailai tongkha. Malainani phai, salainani phai ni masa o thangano hinkhe bo sao, "Salaiano, salaiano himangno jora thangwi paio do." Hinkhe buphuru salainani ang leo taratari salainani hinwi ang bono saka. Hinkhe bo ang date rikha leo hinwi, ang date riphuru khe bo phaiya. Bini date riphuru ang thanani hinphuru khe bo ano sao, "Nini ko je nini bagwi kok hamya video ang je swnamani, ang tabukno delete khainai," sao 1 tarigo abo. February mas ni 1 tarigo. Hinkhe nwng bo ano kuta khaima glak, ang bo nono kuta khaima glak, nwng bo ano joli glak, joli manglak, ang bo nono joli manglak hinwi bo sawi pailaimani. Aboni pore video delete khaiya bo. Hinkhe delete khaiya, hinkhe teibo video swnam, teibo swnambo. Hinkhe ang bo bono call khaibo, call maya, call twsaya. Bo tangwi kha ba bini chaya si kwrwi hinkha khe saboni cha, saboni chaya salainani phaidi hinkhe bo kharo. Miya bo Sunday, miya Sunday 8 tarik, wngko malai rikha ang bini nogo thanani thangmani no, bo bai malaina hinwi, bo bai lama nuk rikha ang kiphilwi phaikha, dukano malaikha, dukano bo borok gilama luku tongo. Hinkhe ang phuru bono sungkha, buphuru salainani, nwng ani bagwi tei tam naikho, nwng women police o se thangwi mohila commission o map sanwi, one gosiwi nwng phaikha hinkhe ba, nwng tabuk tei tam naiwi nwng ani bagwi kebeng bachawi haikhe video swnam tongkha kok hamya bai nwng tangwi delete khaimaya hinwi ang bono samani, kohoiti kok kisa phano sana naiya. Salaiyan ta, salaiyan ta hinwi mangno kharo. Hinkhe agi bo haino do. Agi o bo town kwcharo cha dukano malaikha. Malaimani pore kohoiti no ang hinkha, bono warning si ri paikha ekbar, warning ri paiwi kok gilama sanani do mo, warning ri paimani pore bono ani bwsaino hino, tas ta thungni himani tahni thwk, bui bai ta tongni himani tangni tong, hinwi ani bwsaino hino ang chwng kwnwi khe thulai tongmani jorao achuki o. Hinkhe thulai tongmani jorao ati hino hinkhe ang bai kohoiti warning rikha. Opore ang bini bwsaino saka, kohoi tei phano warning rijak phano loi sariya. Ang bono samani bo buino ta sadi. Nono bujoknai bo bujok maya buino ta khwnaridi hinwi sawi ang jotono chaya bul khaio hinwi ang maniwi nahaka khwnariliya kebono okra chakra rokno. Aboni pore kheno kohoi 3 mas ni pore, Biswakormo dino ani bwsaino video gila call khaijak gila ma mano hinkhe ang mo pi pi sabo aswk video call khaikha ani bwsaino hinwi ang nai naimani ani noro kohoi tini number save khaijak. Bahai khe agi o phung asichiri call khaio. Hinkhe ang phuru bini number hinwi saimano save khaikhe ang bwsaino sungkha, tahani aswk phung asichiri nono call khai samani sido kam nangjak khana ta hinwi sao. Hwnkhe hai phano ang kunu hinliya saliya aphuru aswk proof kwrwi bwla. Hinkhe aboni pore kohoi tino warning rimani pore bo loi sariya, 3 mas ni pore teisa video calling khaikha, ani bwsai no aisuk kwlai kha hinkhe thanani bagwi yango chomni o kebo sichaya sini bachaya sani ani bwsai bai phainani bagwi ani bwsai bono tunani bagwi tara hura wngo. Ang bihik thunai kaisa bihik bwsai kaisa thui tongmani jora ang siu bwle ani bwsai bwtwi khai phaina nai thangna nai bono tunani hinkhe no ani bwsai taratari phaina naio bui nukya sani phailainani bagwi. Hinkhe ani bwsaino ang saimanwi, ani bwsaino rohorli, rohorkha swkang. Rohorma pore ang Suna Vlogs simi malaina hinwi, ang morning walk khaina hinwi ang thango rohorno. Kohai tei malaimani, kohai tino swngkha, 82 number Lijama hinwi ani mobile o save khaijak phaio. Hinkhe mo 82 number sab twi swngmani kohai tino, kohai tei sao, ani ma si twi bwle bo ma. Hinkhe ani bwkrajwk, hinkhe nini bwkrajwk khe tahani video call khaikha, hinwi saka ang, Suna Vlogs simi no. Khe Suna Vlogs simi sao, sido ang saimaya hinwi sao. Olo khe Suna Vlogs simi, ang bono purikha, nwng teisa ang bwsaini ro video call khaijakma khe, call khaijakma khe nono bwkhanai sasi tangnani hinwi ang bono saka. Aphuru kohai tei ano hindi mobile naidi hinwi chwngno chwng mami Jessica bai kwnwi mobile naidi hinwi yaphario. Aphuru hinkhe chwng aswk mane proof kwrwi hinwi chwng lila khai tongkha do. Aboni pore hinkhe no bwsaino swngkha, bwsaino swngkha mo 82 number sabo twi hinwi. Olo khai bwsai sao ani bihikno twio tam khaba hinwi sao. Hinkhe bihik, nini bihik ani bwsaino video calling khaijak mano hinwi saka. Hinkhe ani bihik jeswk chwla gunda no phano man phano bono sambili maya, bohoi sindal no nwng je khaina tang khaidi hinwi ano sao. Hinkhe aboni pore khe ang video kaisa, video ya photo no post khlai rikha, mono ani bwsai bai tongnai bwrwi hinwi. Tamoni bagwi ang bo post khaikha mane hinkhe ano da hinpaino, ano da joli phaino, ang bai da kok sano hinwi ang video ma khaikha, doko photo post ma khaikha. Hai phano kohai tei siring siring, kunu phano saya. Ang bai walaina naiya, ano call bo khaiya, bo kunu si wngmani kwrwi hinkhe ang kaisa bo hai bwrwino ang hinda ma khamu, ang saida ma khamu, kebo bwrwino hinwi manglaya. Jeswk sindal wng tong phano, ang tongma si kwrwi, chama si kwrwi hinkhe, ano hin naikha tola ang siring khai tongla khamu. Tabuk bo map sanwi onek gosiwi Mohila Commission o thangmani pore, thangwi lila kha siring khe tongmani pore, bo tabuk kebeng tongo ani bwsai bai ano swkangna bagwi, karinani bagwi, agi bo domki rio. Ayasa sindal nini bwsaino kakna kha kadi, kadi hinkhe nini mungwi case khainai sao. Bo aphuru thangkha Nomitani bologo, case khainai hinwi ano FIR khainai hinwi bo aphuru thangkha. Ang ano nini bwsaino kakna kha kadi, kaya khe soi ri ri riya khe nini mungwi case khainani hinwi. Aphuru bobo tangwi lila khe siring khe tongkha ba, ang aphuru proof naina phaidi sao. Proof iko gila ma tongo, ani oro hai khe bachaui tongo. Hinkhe teibo tongo kok gila ma. Kohai tei salaina salaina hinwi sao, salaya, salaya. Omo hai khe baira post khlaio. Bo ani bwsai bai sikla tongo, ani bwsaino bini kaka sipo bo bahai kormo nukmankha ani bwsaino. Chwng bini thani gas si naiya, gas, chwng bini thani gas si naiya, gas ni rang hinwi sao. Tha chana muchungo hinwi sao. Tei phataro rokhoni kormo naina muchungo hinwi sao. Ani bwsai online tei rang rihoro ang bahai khe semaka WhatsApp hack khaio, bini barao ang thangkha, bini barao mali sai rohoro. Nok hunai bwrwi, norok chini borok wansa rokno roma nukya da hotel o, bahai khe nokha nwng sai de man, WhatsApp connect hack khaidi hinwi sao, aboni pore ang swrwngkha khaikha, pura detail bongni ani bwsai bai tamo kok sa ang pura nukha, nukmani pore ang Suna Vlogs simi no, Suna Vlogs simi no saka, samani pore Suna Vlogs simi kunu kok saya kharo, salaina naiya kharo mang tongo, phone bo receive khaiya kharo. Ang nini bihik dugano da phaikya hinwi mang sungo, hinkhe kunu wngma si khe bo tangwi kiri ba, ano hino, tang nini bihikno nasigwi tongni, nini bihikno ganani tak kuduli, nini bihikni rang no twi tongni, nini bihikni rang tubu de, ano bo ang kaisa mobile paijakha. A mobile paimani bo risi nangjago, nini bihikno simi pairi, ano bo pairi, tuburi rang hino. Nini bihikni sipak naisik tongni hinwi ano saka hinkhe wat hamya kok bai sajak tingo do. Ati rok kotor hinwi hino, bo kunu si wngmani kwrwi hinkhe ano tangwi naisile, ano tangwi joli. Salai, Onyai gosi bo paikha je chaya khaimani borok. Hinkhe madam songbai bo hinjakha, nwng buini bwsai bai, buini bwsai bai nwng tangwi tong. Nini mo hamjakmani sikla tongmani chachamai tongmaya khe tamla tata hinjagwi phaiwi. Bo abo khe tamsa twi thung sao. Ano khai twi thungya hinwi mobile yaphari hwnkhe twi thungkhe nono romnai. Romnai hinwi madam song sakha. Oro khe bo sao gas ni rang chwng bini, chwng bini gas ni gas chwng nahaya bini thani gas naya chwng. Bo ani bwsai bai sikla tongo 20,000, 25,000, 26,000 rang sano. 2-3 hajar hwnkha hinkhe ang bo kunu phano sagla khamo. Puila naimani pore hinkhe nugo photo tei number call gila ma khaijak manpho ani bwsa sao ta walanya kijagwi saya photo nukphuru khe ang sai mankha hinkhe ang aphuru khe bisa chaya ang mwnwi tongo. Tei samo hai bwrwini photo nukha khe nini mobile o baba mobile bokhok sini ang hinwi saka sao ani bwsajwk hinkhe ang bisa chaya o pore khe ano chomini borok rok tai tai sao hinkhe tai tai samai ba ang bisa chaya ani mokol bai bwskango nukna nangan hinwi. O pore khe ani mokol bai bwskango ang WhatsApp hack khai bo nukha, tei voice recording khaijak bo nukha. Abo khe puila, puila aphuru khe bo buino ta sari hinwi ano kholobo. Hinkhe ang kebono saya tongkha. Tabuk bo tangwi keben tongma ani kwcharo, ani bwsai bai ang khapina si naimani, milina si naimani. Ang tabuk khe kasinai ang tongliya. Suna Loksimi ani bwsai bai ano pura swkangna nai tongo. Proof naina phaidi ko. Kunu wngmani kwrwi hinkhe ang hai ayasa nono sulana da sana, ereng da sanai phaidi ko. Bo phaiya malai rwkya. Abo Ramchandra gani no. Ang de satai ba sana hinkhe ani bwsai si sanani bele. Bo tamni satai ba. Ang busu kosto khaiwi ang October mas ni simi ani mokol ni muktwi kwlaio. Hangrai ani kwrwi ang hospital o se ani bwsai ano kicha phano nasiyawi nukyawi tongmaya. Suna Loksimi bara o talangwi chuwa khani khani wi doka bera bui ani bwsai tabuk chwngno nasik maliya, chwbo chari liya, kebo khani liya. Sindal hini hino do, boni je sindal Aisha Debbarma. Nwng kong kha. Bwsano khibiwi. Yongni bwsla bai tongwi manjagwi. Bolongo thangwi khar thalaikha yongni bwsla bai. Aphuru bo rang 70,000 dalang thango do Aisha Debbarma. Kharwi thalaina hinwi thalaimani hinkhe bwsai kaka kasowi narwkkha bono. Hinkhe akono bwsai bihikno bujokha wngkha jemon. Aborokhe bo tai wngliya hinwi map sano bwsaini thani. Wnglakhai tamo wngkha. Wnglakhai yongni bwsala bai tei haphano tongo ko map sap phai phano tongliya hinwi. Tongo, chao. Olokhai ekdin sasakhai tamono bo salaikha saimanya no. Nilima kaisa muhuri khlainani bihik bwrwini bukhai Nilima ta. Ani oro phaiwi, Aisha Debbarma bo ani dukano phaima jorao ta. Bujakkha ta Aisha Debbarmano bumani olokhai ang ani aina rok glass rok baina kiriwi dukano, ani dukano ya thani norok ono jaga walaidi hinwi ang ri rohorkha. Olokhai teisa yongni dukano thango bujakkha. Olokhai tei kaisa tamo hinmale yongni bwsla bai bo bujakkha bo. Yongni bwsla bai tongmo tongmo se tei khe trai tiyasar bai line wngna naio. Rangni lub bai. Hinkhe tiyasar bai line wngna yongni bwsla saimankha ta nwng sa bai waiting aswk hinwi. Hinkhe bo keya ani dol hin sapo. Hinkhe yongni bwsla bai tosil jila khai thangwi thik khlai suprakjakha. O suprakma jagwi bwsano school o tubui manliya bo. Nogo lumui akoni bujakmani lumui akoni paikha. Er pore abo hima abo simi dibo bo Khowai o reduction mela o bo thangwi bulaikha yongni bahamjwk bai. Bono tei kaisa school o thangwi je ano hino, "Nwng ani bwsaini thani tamni rang san sindal wngkorok?" hino. Ang bwsaini thani rang sanya, bwsai tir muthungo, bui tir thungmani ani yak twi. Manai kisa nwng thung rwgadi hinkhe ang thung rwphaikhe nangkha hinkhe ang rang sankha ta. Hinkhe bwsaino ang tha chanani sanmani. Bo ano odino school o jete mate hino hinkhe ang bo bokhorok tungkha ta. Ta hima kok ani bwsani odino form fill up khainani last date. 12 final rina bagwi last date form fill up khainani. Hinkhe ang DC income ni bagwi wngwi tongo. Hinkhe ani loge bai masa tongo. Bo bai thalaikha DC income nahakhe MLA income rikhai wngo hinwi MLA ni income riwi akoni phai paikha ta. Hinkhe bo ano teibo se buini buini phone bai kutuk ho. Hingke buini buini phone bai kutuk hokha khe ani bo bokhorok ingsa wngkha ta, hingke ang bwsaino sakha ta, "O kormo, ang thasana muchung tongkha, tha pai rohor pai khe di," hinwi. Yang ani dogan borok se gilama tongo. Borokno sai khna rikha, muni laikha ta borok khe ani kokno khna o. Ati ta sadi hinlaio, hingke chwng khe muni muni se.